Assalamualaikum, hello, welcome back to my channel. Oke guys, balik lagi bersama aku Nelly. Seperti biasanya, aku bakalan melihat sebuah video. Dan video ini, kalau teman-teman yang mau kuliah ini, ada sebuah video yang berjudul Ada saja warganetnya kritik baju pembukaan Olimpiade cocok di hari raya. Oh, ini tuh pembukaan Olimpiade guys, Olimpiade di negeri jiran Malaysia. Tapi warganet itu mengkritik nih. Wah, mengkritik ya. Jadi yang mengkritik ini bukan orang Indonesia ya, ini warganet sendiri, warganetnya sendiri ya, warga itu sendiri yang mengkritik. Katanya itu kayak hari raya, baju-bajunya itu, apakah mereka pakai gamis ataukah mereka pakai setelan baju atau gimana nih, sampai dibilang kayak baju raya nih teman-teman. Apakah heboh banget gitu ya? Kalau heboh sih, kalau Olimpiade sih nggak apa-apa sih, heboh ya. Jadi aku juga penasaran banget sih kayak gimana sih baju-bajunya gitu, outfitnya. Sebelum kita mulai ini video, teman-teman yang udah mampir channel aku, makasih banyak. Semoga teman-teman semuanya panjang umur, murah rezeki, dan selalu diberi kesehatan, amin. Jadi kita lihat dulu ya videonya. Korang nampak tak baju Olimpik Indonesia? Oke, seperti biasa ya, video originalnya di Atanua Media, atau boleh berkunjung di deskripsi video aku, nanti linknya aku taruh di situ teman-teman. Ya, salah satu media tetangga merilis berita tentang baju yang dikenakan oleh kontingen Indonesia pada pembukaan Olimpiade 2024 di Paris, yang mengenakan pakaian adat Jawa. Kontingen Indonesia mengenakan baju adat Jawa pada majlis pembukaan Sukan Olimpik musim panas 2024 di Paris yang dijadual pada jam 1:30 pagi Ahad waktu Malaysia. Seperti laporan Kompas, busana tersebut merupakan sentuhan magis Breaker Fashion Republic itu didit. Jadi kayak dibandingkan lagi ya, emang ya nasib Malaysia ini selalu jadi perbandingan ya, emang gitu sih, negara tetangga kan emang kayak gitu ya, udah hal yang biasa gitu. Tahun itu rekaan busana berwarna biru dan merah itu diharap dapat menaikkan semangat para atlet beraksi di pentas Tamasya Olimpik Paris 2024. Katanya rekaan itu yang udah di Paris kemarin, dimana kalau orang Indonesia tuh pakai kayak memastikan bahwa setiap atlet mempamerkan aksi terbaik di pentas baju tradisional nih ya. Perjalanan Raden Saleh dari Jawa Tengah ke Istana Eropah pada abad ke-19 mencerminkan kebangkitan bangsa Indonesia di peringkat berbangsa yang menghiasi dinding museum di Belanda dan Paris. Ia bukan pertama kali kontingen Indonesia mengenakan pakaian adat ketika majlis pembukaan Olimpik, yang mana pada Olimpik 2016 ya, ini kayak menunjukkan identitas sih menurutku ya, identitas negara. Akan tetapi hal itu berbeda dengan seragam yang digunakan oleh kontingen Malaysia, yang mana kembali menuai kontroversi. Sebagian politisi maupun warganet jadi ini bajunya, jadi katanya kayak baju raya Malaysia teman-teman secara keseluruhan dan hanya mengangkat etnis tertentu. Lalu ada juga yang mengatakan bajunya seperti baju hari raya. Kemudian ada juga yang mencuit urusan baju Olimpiade pun juga dipolitisir. Rekaan baju atlet Malaysia untuk acara kalau baju Malaysia tuh kayak baju kurung ya, baju kurung kan, Melayu. Antaranya pemimpin MCA berpendapat rekaan Oleh Malaysia sama benda tidak dipolitikkan. melambangkan kepelbagaian rakyat Malaysia. Situs Agung MCA Chong Sin mempersoalkan jika pakaian lama raya lagi, lucu ya komentarnya ya jatuhnya. Hanayo sesuai. Ini kerana menurut Chong, rekaan itu bukan sahaja tidak mempunyai identiti masyarakat Cina dan India di Malaysia, tetapi juga Sabah dan Sarawak. Chong mengakhiri kritikannya di Facebook dengan menyifatkan rekaan itu yang dianggap tidak berkaitan dengan sukan sebagai gagal. Sementara itu, bekas Timbalan Menteri Belia dan Sukan Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal mengakui rekaan itu cantik, namun ia lebih kepada aura hari raya. Aura hari raya. Dihubungi Malaysia kini berkata dia tidak mahu mengkritik secara berlebihan, tetapi berpendapat perancangan awal mungkin dapat memperbaiki rekaan tersebut. Semalam Malaysia telah pun mengumumkan pakaian rasmi atlet negara untuk Olimpik Paris 2024 yang mana temanya bertajuk
Demelayak. Baju-baju ini telah pun direka oleh Isman Huzaini sendiri. Mereka terkenal dekat Malaysia. Pada aku, baju ni memang nampak cantik, nampak klasi, nampak elegan. Even video presentation pun sangat-sangat cantik. Okey lah gitu ya, Cuma okey. ada satu kontroversi. Okay, Why? kalau korang tengok dekat gambar Apa ni, tu? even nama dia sendiri, Demelayak. Of course lah, orang-orang Sabah dan Sarawak pastinya terasa. Okay? Sebab Malaysia ni Demelayak. adalah gabungan Demelayak, Tanah Melayu, campur Sabah, campur Sarawak. Dan kita tengok dekat sini, lebih fokusnya kepada Melayu sahajalah kan. Padahal Malaysia ni berbilang bangsa, berbilang kaum. Macam mana kau nak explain part yang itu? Of course lah, ada orang yang tak puas hati, ada orang yang marah. Memang design cantik tapi tak kena dengan tema, kata mereka lah. Design cantik tapi lebih kepada tidur. Jadi ada kayak yang berkecil hati gitu Ada yang ya. komen sampai macam tu. So korang berikan pendapat korang dekat bawah. Bagi aku, yes, memang cantik tapi ada sedikit kontroversi dekat situ. Dekat temanya dan even tajuknya Demelayak tu, mungkin ada yang akan tak puas hati. Dah bertahun-tahun memang bila ada perasmian Olimpik di Malaysia akan pakai baju Melayu dan baju kurung. Dah Baju kurung. bertahun-tahun tak ada, kita tak pakai sari dengan Cheongsam sebab sari daripada India, Cheongsam daripada China, negara China. Itu kalau nak tengok sari tengok tim India, kalau nak tengok Cheongsam tengok tim China. Dia orang pakai tak? Saya pun tak tengok opening ceremony tu. Hidup. Okey. Selepas Menteri santai Pendidikan ya. Sukan Han Ayub umumkan pakaian rasmi kontingen Malaysia ke Sukan Olimpik 2024 MCA, sebuah parti Cina tampil membantah. Mereka mempertikaikan pakaian tersebut kerana dikatakan tidak melambangkan kepelbagaian kaum. Sebenarnya, perkara ini tidak pelik kerana sudah menjadi adat bagi MCA untuk kritik segala keputusan kerajaan. Tapi yang mengejutkan, Wan Ahmad Faisal, pemimpin pilihan orang Melayu Kelantan, mengatakan pakaian upacara rasmi negara lebih kepada baju raya. Mana semangat kemelayuan yang sering dicanangkan oleh Wan Faisal ni? Kenyataan ini sangat memalukan sebagai anak Melayu. Wan Faisal, kini sangat ke kalau etnik Malaysia memakai baju Melayu? Sedangkan Perdana Menteri Malaysia, Datuk Seri Anwar Ibrahim juga sering memakai baju Melayu. Bukan sahaja pada hari Jumaat, tetapi di majlis rasmi yang dihadiri pemimpin-pemimpin luar. Untuk pengetahuan, busana yang direka Isman Huzaini ini bertemakan baju Melayu dan didedikasikan kepada wira kemerdekaan seperti Tunku Abdul Rahman, Tok Janggol dan Datuk Bahaman. Etnik lelaki akan memakai baju teluk belanga dari Johor sebagai Teluk Belanga. kepada Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim. Manakala etnik wanita akan memakai baju kurung dan kerudung dengan cetakan songket warna emas dipilih sebagai simbol harapan untuk memenangi pingat emas. MCA pertikaikan kenapa pakaian tersebut tidak melambangkan kepelbagaian bangsa. Nampaknya MCA semakin resis akhir-akhir ini. Patutlah kaum Cina sendiri menolong mereka. MCA belum faham. Sejak sekian lama, baju Melayu diiktiraf sebagai pakaian kebangsaan. Selama ini, dalam acara sukan macam Sukan SEA, Sukan Asia dan Olimpik, atlet kita memang pakai baju Melayu. Contohnya pada Sukan Olimpik tahun 2020, atlet Malaysia pakai busana baju Melayu lengkap dengan tanjak dan sapin. Itu semua melambangkan kecintaan mereka terhadap pakaian kebangsaan. Kita juga lihat negara-negara seperti Afrika, Haiti dan Mongolia yang bangga dengan pakaian tradisional mereka. Contohnya, Mongolia menang pingat emas dalam penilaian pakaian rasmi Sukan Olimpik 2024 oleh The Straits Times dari Singapura. Pakaian mereka diinspirasikan oleh Dil Mongolia, pakaian tradisional yang dipakai semasa perayaan dan pertandingan. Sama macam baju Melayu dan baju kurung di Malaysia. Jadi, sekarang ni siapa yang resis? Pakaian baju Melayu ini diumumkan oleh Menteri DAP tetapi dipertikaikan oleh MCA serta Wan Faisal dari Bersatu atau PN. Inilah akibatnya bila Wan Faisal yang sentiasa overacting membangkang apa saja yang dilakukan kerajaan, akhirnya baju bangsanya sendiri dipertikaikan. Harapnya Akmal Saleh bersuaralah mempertahankan isu baju Melayu ni. Jangan pilih bulu. Buat Wan Faisal, ketika kamu berusia 2 tahun, pasukan negara sudah sigap berpakaian baju Melayu dan baju kurung di Sukan Olimpik. Walah. Bahaya ni, bahaya. Korang nampak tak baju Olimpik Indonesia Raya ni memang cantik benar. Terlebih-lebih tengok tetangga negeri jiran kita, kenapa dia punya baju Olimpik tu macam itu kan.
tiba-tiba tersekrol terlewat di FYP saya kan. Bukanlah suka nak komen, tapi kenapa banyak-banyak pilihan, kenapa jadi macam tu bang? Sorry to say lah, but I'm proud to be Indonesian. Baju kami bagus. Ya, kita ketahui sebelumnya bahwa warga negara tetangga juga mengkritik baju kontingen Olimpiade yang berdesain loreng keemasan yang dikatakan jelek dan pada akhirnya menuai kontroversi serta diganti kembali. Bagi Indonesia dalam momen resmi ataupun pada suatu arena olahraga, mau mengenakan baju dengan desain etnis manapun tidak pernah dipersoalkan karena yang ditampilkan adalah budaya Indonesia. Oke, khusus untuk kontingen Indonesia pada Olimpiade di Paris ini, kita doakan agar kembali meraih prestasi positif demi mengharumkan nama bangsa dan negara Indonesia. Terima kasih sudah menonton video ini hingga usai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu teman-teman videonya ya. Jadi masalah baju, teman-teman, baju di Olimpiade ya. Ya sih, kenapa harus dipermasalahkan? Mereka kan pakai baju kurung tadi kan, baju Melayu banget gitu. Ya sama kayak Indonesia, mereka pakai kayak kebaya. Nggak semua loh orang Indonesia itu baju tradisional atau baju adatnya pakai kebaya. Contohnya aku tinggal di daerah Riau itu juga terkenal dengan Melayu. Kami juga baju tradisional atau adatnya ya kayak baju kurung juga, tapi nggak mempermasalahkan itu ya. Karena itu emang bagian dari Indonesia juga gitu, emang itu identitas negara juga. Tapi mereka kayaknya salah mulu gitu ya kerajaannya ya, salah mulu dengan tajuk. Kalau menurut aku sih oke dari tadi kayak menunjukkan mereka itu ya bangsa Melayu Malaysia ya. Walaupun mereka itu banyak juga etnisnya, kita aja orang Indonesia banyak etnisnya nggak kayak yang komen gitu sih menurut aku ya. Tapi mereka kayaknya ada aja yang dipermasalahkan, dikit-dikit ada aja di luar sana. Nah, nggak tahu deh ya, mungkin karena di sana tuh etnisnya menonjol 3 etnis kali ya. Kalau Indonesia kan etnisnya banyak banget, tapi itu masih Indonesia gitu ya, Indonesia. Atau juga lah, kita fokus aja lah dengan negara kita sendiri, teman-teman. Kita doakan aja lah negara kita makin sejahtera aja ya, sejahtera. Oke teman-teman, mungkin kali ini kita cukupkan sekian dulu. Kita bisa jumpa lagi di next video. Bye, don't forget like, comment, share, subscribe, jangan lupa loncengnya diaktifkan juga. Oke, terima kasih, see you, bye bye, assalamualaikum.